Assalawma áleykum, húrmetli toyxanamızǵa kelgen áziz miymanlar, húrmetli quda-qudaǵaylar. Mine, búgin Dáwirxan aǵamız benen Zamira apamızdıń shańaraǵındaǵı baslanıp atırǵan payızlı, bereketli shadıyanar toylar bársheńizge qutlı múbárek bolsın deymiz. Bul zaman bir baǵ bolsa nur zaman, bul zamanda óskenime ırzaman. Miyirbek, Móldirdiń baxıt toyında qáne doslar, oynap kóreyik bir zaman. Zamanımız biz bárimiz zamanlas, toyǵa keldi qurbı-qurdas, awıllas. Kel, kelinshek, tórimizden orın al, baxıt bolıp aramızǵa aralas dep, hámmemiz ornımızdan turayıq, basımızdı esikke burayıq, shapalaqtı soǵayıq. Búgingi keshemizdiń qaharmanları kelin-kúyew Miyirbek, Móldirdi kútip alayıq. Marhamat, qol shapalaq, xoshametler. Búgin toyıń baslansın, baslansın, á, baslansın. Búgin toyıń baslansın. Kelin-kúyew kirip keledi. Baxıt toyıń búgin baslansın. Kelin-kúyew kirip keledi, ey. Baxıt toyıń búgin baslansın. Ey, baxıt toyıń búgin baslansın. Appaq kelin toyǵa keledi. Kúyew bala gúller beredi. Appaq kelin toyǵa keledi. Ey, kúyew bala gúller beredi. Házir kelin sálem beredi, ey. Búgin baxıt toyıń baslansın. Házir kelin sálem beredi. Búgin baxıt toyıń baslansın. Ey, búgin baxıt toyıń baslansın. Raxmet. Búgingi keshemizdiń jarıq juldızları, kelin-kúyewlerimiz Miyirbek, Móldirge bir qol shapalaq, xoshametler bolsın, aǵayinler. Shapalaq esitilmey atır. Aq lipasqa, aq jibekke oranıp, báhárdegi qızıl gúldey dolanıp, Miyirbekjandı qasına alıp, Móldir kiyatır, kelin-kúyew kiyatır deymiz de, mine, búgingi usınday bir ájayıp, payızlı, bereketli toyımızdı aq tilek, aq pátiyaları menen baslap beriw ushın ortamızǵa kelin-kúyewdiń ata-anaların ortamızǵa mirát etemiz. Dáwirxan aǵamız benen Zamira apamızdı, Nazarbay aǵamız benen Zoya apalarımızdı mikrofon janına mirát etip qalamız. Marhamat, kelińizler qáne. Men seni kúnde de, túnde de saǵınaman. Ayt endi, men saǵan qalaysha jaǵınaman? Kóylegiń jaǵası onday bir kir bolmasa da, sındıra almay atırman ǵo, ne qılaman? Qarap, qarap toymadım, keń dúnyaǵa sıymadım. Sende qanday sıyqır bar, janım saǵan baylandı. Qarap, qarap toymadım, keń dúnyaǵa sıymadım. Sende qanday sıyqır bar, ashıǵıńa aylandım. Men seni kórgesin basqaǵa qaramadım. Qaramadım. Eń sulıw gúl izlep baǵlardı araladım. Men seni jolıńda gúl menen kútip edim. Ey, mıń ótip qasımnan naz etip qaramadıń. Qarap, qarap toymadım, keń dúnyaǵa sıymadım. Sende qanday sıyqır bar, janım saǵan baylandı. Qarap, qarap toymadım, keń dúnyaǵa sıymadım. Sende qanday sıyqır bar, ashıǵıńa aylandım. Dáwirxanaǵa kelin Zamira apamız kelsin. Quda-qudaǵay Nazarbay aǵamız benen Zoya apalarımız kelsin. Búgingi usınday bir ájayıp payızlı toyımızdı aq tilek, aq tilek pátiyaları menen baslap bereyik, marhamat, qáne. Assalawma áleykum, húrmetli toy qatnasıwshıları, húrmetli ata-analar, húrmetli quda-qudaǵaylar. Búgingi baslap atırǵan toylarımız oń bolsın, jaslarımız baxıtlı bolsın deymiz. Uldı uyaǵa qondırıw, qızdı qıyaǵa qondırıw hár bir ata-ananıń moynındaǵı parızı hám qarızı dep atırmız, mine. Toy dese quba shubanlar, toyda júrgen qudalar, qız alıp qız berisken. Búgingi payızlı toylarımızdı Dáwirxan aǵam menen qusha-qasha kórisken. Toyımızdıń ádiwli miymanı, qımbatlı qonaǵı, toyxanamızdıń qudası Nazarbay aǵa, Zoya apa, assalawma áleykum. Xosh keldiń, miymanım, sapa kelipsizler. Jaslar baxıtlı bolsın, ájayıp toy tilegimizdi dawam ettiremiz. Al, qudalar, kelgen qonaqlarıń qutlı bolsın, eki jas baxıtlı bolsın, úbirli-shúbirli bolsın, artı toy bolsın, qutlı bolsın. Raxmet. Anam, anam degizgen, aq sút berip emizgen, aynanayın anamnan-aw, tún uyqısın tórt bólip, altın besik tebiretken deydi. Mine, biziń Móldirdiń anası, toyxanamızdıń qudaǵay apası Zoya apa, toylarımız oń bolsın, jaslarımız baxıtlı bolsın, ájayıp tilek bolsın, marhamat. Al, mine, toyǵa kelgen toyshı qawım, toylarıńız senderge de qutlı bolsın. Barlıqlarıńızǵa juǵıstı bolsın, oń bolsın. Miyirbek balam, toyıń qutlı bolsın. Móldir qızım, toyıń qutlı bolsın. Miyirbek, qolıńa qondırǵan qusıń qutlı bolsın, balam. Al, saǵan amanat, sol qusıńdı baǵalap, qádiriń bilip, qádirine jetersiń dep oylayman, balam. Baxıtlı bolıńdar. Endi Múslimniń artınan jáne ul-qız ere bersin, janım. Barlıǵıńızǵa jaqsı tilek tileymen. Barlıqlarıń qutlı bolsın, oń bolsın, Allanıń qulaǵına shalınıp, juǵıstı bolsın. Shapalaq qayda, xoshamet qayda, aǵayinler, raxmet. Ákem, ákem degizgen, jilik shaǵıp jegizgen, aynanayın ákemnen-aw, qurbım menen teń júrgizgen deydi, mine, Dáwirxan aǵa, toylar oń bolsın deymiz. Assalawma áleykum, húrmetli qonaqlar. Mına búgingi mına quwanıshlı kúndi bólisip kelgenińizge raxmet. Búgingi perzentlerimizdiń baxıt toyı. Qudayım, balalarım baxıtlı bolsın. Aldımızda aman júriń. Mına jettim degende jıǵılmaǵaysız, toldım degende tógilmegeysiz. Qıdır ata joldasıńız bolsın. Alla taala qollap, babalarıńız qollasın. Qudayım, mına kelgen qonaqlarım menen usınday jaqsı kúnlerde, quwanıshlı kúnlerde ushırasa bereyik. Dasturxanlarımız jaqsı niyet toylarǵa jayılsın. Mine, balalarım, baxıtlı bolıń, balalarım. Raxmet. Saw bolsınlar deymiz. Bala pitip bina boldı anaǵa, ay júzleri altınnan hám zıyada, 9 ay 9 kún bolıp uyada, bul dúnyaǵa keltirgen mehriyban ana deydi. Mine, biziń Miyirbekjannıń anası Zamira apa, toylarımız oń bolsın, balalar baxıtlı bolsın. Assalawma áleykum, mına jámáát, miymanlar kelgen. Miyirbek balam, Móldir qızım, baxıtlı bolıń, taxtlı bolıń. Ómirdegi bári jaqsılıqlardıń sizlerge tileymen, sol qıyınshılıqlardan súrinbey ótip, jaqsı kúnlerińizdiń gúwası bolayıq. Baxıtlı bolıń. Raxmet, shapalaqlar bolsın, aǵayinler. Jáne de toy tileklerimizdi dawam ettiremiz. Endigi tilek náwbeti, el aǵasız bolmaydı, suw saǵasız bolmaydı deydi. Mine, húrmetli Móldirdiń bir qatar ataları, apaları kelip otır. Assalawma áleykum, xosh keldińler. Toylar oń bolsın, jaslar baxıtlı bolsın. Ilayım, sizlerdiń hám shańaraǵıńızǵa usınday toylar nesip etsin. Marhamat, bir jaqsı tilek bolsın deymiz, aqsaqal. Al, húrmetli qonaqlar, kelgenlerińe raxmet. Hámmeniń jaqsı niyet toyǵa jetkersin. Mına quda menen qudaǵay, mına qarındasımız, kúyew balamız toylap kelip otır, baldar sebepti. Baldarımız baxıtlı bolsın. Túbi bir, shaqası mıń bolıp, baǵ-dáwlet, ırıs-nesiybeli, el-xalıqqa belgili azamat bolsın. Dasturxandarıń hámme waqıt toyǵa jayılıp, qushaqtasıp, quda-qudaǵay bolıp, máńgilik mıń jıllıq quda bolıń. Hámmege oń bolsın, kelgenlerińe raxmet, qudaǵaylar. Quda-qudaǵay, qońsı-qobalar, aǵayinler. Al, xızmetler. Al, húrmetli toyshı qáwim, húrmetli quda-qudaǵaylar, toy qutlı bolsın, toy toyǵa ulassın. Qudayım, balalar baxıtlı bolsın. Móldir, Miyirbek, baxıtlı bolıńdar, Qudayım. Ózlerińniń ónip-ósińder, úbirli-shúbirli bolıńdar. Birewiń ay, birewiń kún bolıp, juldızlarıń kóbeye bersin. Baxıtlı bolıńdar. Móldir, Miyirbek, baxıtlı bolıńdar, úbirli-shúbirli bolsın. Terezeleriń keń, shańıraqlarıń bekkem bolsın. Toylarıń qutlı bolsın. Assalawma áleykum, húrmetli toy qatnasıwshıları. Sol mına oń bola bersin toylarıńız, quda-qudaǵay, Qudayım, mına balalarıńız baxıtlı bolsın. Sol kúyew bala, biykesh, Qudayım. Dúnyadaǵı eń jaqsı tileklerdiń bárin sizlerge tileymen. Mına ósirip atırǵan ulıńızdıń qızıqların kóriń. Sol úkeleri kóbeye bersin. Sol, Qudayım, bári baxıttıń ishinde bar deydi ǵoy, baxıtlı bolıń. Raxmet. Iyninde aq jawlıǵı, bekkem eli sawlıǵı, kóbeye bersin bunnan da aqlıǵı menen shawlıǵı deydi. Mine, aq jawlıqlı, aq shashlı apamız kelip otır. Biziń Dáwirxan aǵamızdıń tuwısqan apası, kewlinde joq qapası, eltire tonnıń jaǵası deydi, bir jaqsı tilek bolsın. Mine, búgin balalarımızdıń baxıt toyına hámme jıylanıp otırǵan ekenbiz. Balalarımız baxıtlı bolǵay, ózlerinen ózleri ósip óngey. Mına taza shańıraq qurıp atırıptı, shańıraǵı bekkem bolǵay. Keregesi keń bolǵay, júzimdey miywalı bolǵay, gújimdey sayalı bolǵay. Aldımızda aman júrgey, eki jaqqa hadal xızmeti buyırǵay. Aǵayinshiligimiz uzaǵına bolǵay. Qudayım, qudalıq 1000 jıllıq, kúyewlik 100 jıllıq deydi ǵoy. Qudayım, usı alıstı jaqın etip, jaqındı onnan hám jaqın etip, Qudayım, balalardıń arqasında aǵayin-tuwısqan bolıp atırmız. Aǵayinshiligimiz uzaǵına bolsın. Balalarımız baxıtlı bolıp, ózlerinen ózleri ósip-ónip, usılardıń qızıǵında hámme oynap-kúlip júre bergeymiz. Raxmet. Assalawma áleykumler. Xosh kelipsizler. Ya. E, solay ma? He, boladı. Zamira apamızdıń apası. Saw bolsınlar, toylar. E, raxmet, oń bolsın. Marhamat. Assalawma áleykum, qalay, Qudayım, tuwısqanlar, balalar, jaslar, bári oń bolsın. Mine, eki jas baxıtlı bolıp, ónip-óssin. Qudayım, xızmeti buyırsın. Mine, quda 100 jıllıq, kúyew 100 jıllıq, quda 1000 jıllıq dep, 1000 jıllıq quda bolıp atırıppız, наоборот ayttım ba? Qudayım, amanshılıq bolsın, jaqsı kúnde qatnasayıq. Dáwqa, Zamira, ájapa, sol hámmeńizge de oń bolıp, aǵayinler menen jaqsı kúnde qatnasıp, toylar toylarǵa ulasıp, eki jas baxıtlı bolıp, ónip-ósip, aqlıqlı bolıp atır, shawlıq kóriń. Sol jaslardıń xızmeti buyırsın, baxıtlı bolsın. Assalawma áleykum, toyǵa kelip otırǵan qonaqlar. Búgin mına jaslar toyı baxıtlı bolsın, jaslar ózlerinen ósip-ónsin. So, Dáwka, Zamira, raxmet, so meniń balamdı, kelinimdi murındıq ata, murındıq apa qılıp, bul bir úlken juwapkershilik, Qudayım juwapkershiligińizdiń ústinen shıǵıp, so mına balalarǵa jolların bersin, meniń balalarım baxıtlı bolsın, tuwılıp atqan náreste de bir úlken azamat bolsın, jaqsı kúnleri kóp bolsın, so mına quda-qudaǵaylar, balalarıńız baxıtlı bolıp, hesh qashan jaman kúnin kórmegeysiz, Qudayım, jaqsılardıń jolın bersin, júzleri jarqın bolsın, sózleri ótkir bolsın, Qudayım, jolı hámiyshe biyqáter bolsın. Raxmet. Aytılǵan tileklerińiz perishteniń oń qulaǵına shalınıp, Alla taalamızdıń dárgayında qabıl bolsın deymiz. Toylar oń bolsın. Quda 1000 jıllıq, kúyew 100 jıllıq deydi. Qudalıǵıńız máńgilik bolsın. Kóz tiymesin. Ilayım, qatnasıńız máńgi bolsın. Marhamat, kelin-kúyewlerdi qutlıqlap alıp kelgen sawǵa-salamlarıńız bolsa, altın saqıynaları bolsa, taǵıp, mańlaylarınan súyip, estelikke súwretke túseyik, á? Marhamat, maestro, muzıka jiberemiz qáne. Mına apalar otıra bersin, sizler bara beriń. Ayday seniń júziń, eriniń тәтті құлбынай қызыл, қызыл. Тәріп көп айта беруге оның сөзін. Сұлу қап-қара көзім, сұлу қап-қара көзім. Маған, маған жердің бетінде бар ғой бір адам. Ұнаған, ұнаған, жібергім келді күн сайын гүл оған. Көктен сұраған, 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 жаны тап-таза күләдан, күләдан. Көк қызылбайды мынаған, мынаған, періштелердей тап-таза шын адам. Dáwirxanaǵa ketip qalmań, Zamira apa, ketip qalmań, qasında turıń. Quda-qudaǵay, ketip qalmań. Házir xızmette júrgen oficiant jigitler, tortlardı kelin-kúyewge kestireyik. Kelin-kúyew ata-analarına tortlardı jegizsin. Toyımızdıń baslamasın mazalı-mazalı tortlar menen baslayıq, aǵayinler. Yakkasaray restoranımızdıń oficiant jigitlerinen iltimas, tortlardı kestiremiz kelin-kúyewge. Kelin-kúyew ata-analarına tortımızdı jegizdirip qoyamız. Kólde júrgen eki aqquw sińsip párin tarasadı. Bul dúnyada hámme nárse juptı menen jarasadı, deydi. Miyirbek, Móldir, juptılıǵıńız máńgilik bolsın, juptılıǵıńızǵa kóp kóz tiymesin dep qalamız. Toylar oń bolsın, ázizler. Beach towel and summer wine. Need a way to kill some time. Looking for a place where I can waste my day away. Short sleeve swimming suit, headphones full of grooves. Stressed out. Estelikke súwretke túsip bolǵannan keyin ketip qalmań, ata-ana. Boldıńız ba, fotograflar? Shetlep turamız endi. Marhamat, torttı. Qállibek, torttı alıp kelemiz. Torttı bezeydi. Sonıń menen kelin-kúyew torttı kesip, ata-analarımızǵa jegizdiremiz. Marhamat. Marhamat, Miyirbek, Móldir aldılarımızǵa tortlardı ákeldi. Endi tortlardı óz qollarımız benen bezep, onnan soń tortlardı kesip, ata-analarımızǵa jegizdireyik, aǵayinler. Way, bárekella. Bayanı joq jalǵanda, qolım jetken ármanǵa, quwanıshlı tańlarda janımda bol. Jabırqaǵan keshlerde, erke samal eskende, kóńildiń bul kóshkende janımda bol. Mırzabay. Janımda bir bolsań, Mırzabay. Nurıń bolam. Tógilgen nar bolsań, qızıl gúliń bolam. Terbelgen gúl bolsań, jelsiz kúniń bolam. Shuwaqta kún bolsań, tınısh túniń bolam. Raxmet. Mına kishkentaydıń iyesi bar ma? Mına balalarıńızdı alıń, iltimas sizlerden, mamaları, papaları. Balalarıńızdı tuwıp-tuwıp taslap kete bermeń, bereket tapqırlar. Joytılıp ketse, bizler juwap bermeymiz oǵan. Hár kim óziniń zapchastına, óziniń shtugına iyelik etsin, iltimas sizlerden. Mına ayaqtıń astında qalıp qoyadı dep qorqıp atırǵanım ǵoy. Tortlardı kesip bolǵannan soń ata-analarına jegizdireyik, aǵayinler. Tanıs ári beytanıs, keyde jaqın, keyde alıs. Jandar edik, jandar edik ekewimiz bir gezde. Mırzabay. Sıymaytınday Mırzabay. Aqılǵa boldı da bir oqıǵa. Jan qaynaldıq, jan qaynaldıq, shın ǵashıq bul gezde. Sensiz múmkin emes, kún kún emes, ay emes ay maǵan. Marhamat, kelin-kúyew, tortlarımız kesilip bolǵan bolsa, Miyirbek, Móldir ata-analarımızǵa jegizdireyik. Birinshi papamızdan, anamızdan baslap beremiz tortımızdı. Marhamat, qáne. Qol shapalaqlar bolsın deymiz, ájayıp. Raxmet. Bárekella, endi kelin-kúyew tortlarımızdı mamalarımızǵa, papalarımızǵa jegizdirip bolǵan bolsaq, kelin-kúyew bir-birimizge jegizdiremiz endi. Miyirbek, Móldir, turmısıńız torttay mazalı, torttay shireli, bawırsaqtay maylı, súttey qaymaqlı bolıp niyet etemiz, aǵayinler, marhamat. Oy, bárekella. Endi Miyirbektiń joralarınan iltimas etemiz. Stolıńızdıń ústinde turǵan shampandı ashıp jibereyik, qáne. Bir-birewge sóz aytpayıq batırıp, usı toydı ótkereyik qatırıp. Qosıq aytıp, ayaq oyın oynalsın, qáne ketsin shampan tıǵıları atılıp, deydi. Miyirbektiń joraları, shampandı ashamız, ryumkalarǵa quyamız. Qáne, 10ǵa deyin sanayman, bir, eki, úsh, tórt, bes, altı, jeti, segiz, toǵız. 9dan 45 minut ótti. Oy, молодцы! Молодцы! Ryumkalarǵa quyamız qáne. Ryumkalar qollarǵa bereyik kelin kúyewdiń. Taqmaq aytatın, lenta qıyatın kishkene qarındaslarımız kelsin qáne. Keliń. Raxmet. Atıń kim? Zarina. Zarina. Aynura. Kim? Aynura. Aynura, Zarina. Neshinshi klassań? Klass emespen ǵoy men. Onda ne, universitette oqıysań ba ne? Baqshaǵa barasań ba? Awa. Taqmaq aytamız, davay. Yaqshı. Ayta ǵo. Men baraman, baraman, qolıma qayshı alaman, kishemniń toyın ashaman. Молодец, shapalaqlar bolsın. Jáne. Aq sandıǵım ashıldı, ishinde seppe sasıldı. Kishem menen ájaǵamnıń toyın ótkizemen. Ne degen taqmaq mınaw? Aq sandıq ashıldı, ishine shelpek shashıldı. Boladı, qáne. Mınaw ne? Aytpay ma? Qáne, ketti, qáne. Taqmaq aytqan qızlar lentasın qıyıp qaytamız, ketti. Qala almayman, bara ber, waqtıńdı almayman. Oyınshıq házil aytshı, qandayman? Álle de sondayman. Artımnan ermeshi, keshirimimdi soray bermeshi. Ózińshe bolıp ala ber tezirek, qaytadan kelmeshi. Ayta berme sóylep áneńdi, soramashı mennen járdemdi. Qaramasań bosqa renjime, sondayım bar endi. Ayta berme sóylep áneńdi, soramashı mennen járdemdi. Qaramasań bosqa renjime, sondayım bar endi. Raxmet. Demek, Miyirbek, Móldir, otırıwǵa ruxsat etemiz. Búgingi toyımızdı ashıq dep járiyalaymız. Tilek aytqan ata-analarımızǵa raxmetler aytamız. Endi toyımızdıń ádiwli miymanları, Miyirbek, Móldirdiń toyları ózgeden ózgeshe, basqasha boladı, aǵayinler. Endi ortada tilek bolmaydı. Tileklerimizdi professional studiyası, mine, Grand Cinemanıń professional operator jigitleri arnawlı kameraları menen, mikrofonları menen stollarǵa barıp intervyu aladı. Házirden baslap kelin-kúyewdi qutlıqlap, sawǵalardı tapsırıp, estelikke súwretke túsire berińizler, aǵayinler. Ortada tilek bolmaydı. Endi búgingi toyımızdıń ullı miymanı ózimizdiń apamız. Kishkene gezimizde usı apamızdıń qolında tárbiyalandım. Gúlsara apamız kelip otır, mine. Baqshı apamızǵa bir qol shapalaqlar bolsın dep qalamız. Gúlsara apamızdıń shańaraǵınıń atınan birinshi namalardı baslap beremiz. Marhamat, toylar oń bolsın, ájayıp qosıqlar sizler ushın. Gúlsara apa, siz ushın. Toylar oń bolsın. Otıra beriń, otıra beriń, otıra beriń. Jaqsıbiykeniń aqlıǵıman men, otıra berip otır. Hey! Ey, sáltegim sállani, bes ulı jılwa bilan kel. Hamza qalqıp naz bilan qolıń sala-sala kel. Qozı kibi tillenip, sóyle shiyrin tilge kel. Qızıl gúldey ashılıp, sóyle shiyrin tilge kel. Gúldiń zawqın izleseń, men ǵárip búlbile kel, bile kel, bile kel, yar, bile kel. Bizden júziń úgireyip, qıya-qıya baǵarsań, altın, gúmis, zárapshan, dárgárdanǵa taqarsań. Ótken-ketken bas qosıp, jalındı otqa jaqarsań, tuttırmasań tor qursam, qıya. bolsa qaytsin. Saw bolsınlar, marhamat. Jáne de qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Gúlsara apamızdıń shańaraǵınıń atınan, qala berdi, Gúlsara apamızdıń ul-qızları, kelinleri kelip otırıptı. Gúlsara apamızdıń kúyew balası biziń Serik dostımızdıń atınan, mine. Serik dostımız Tashkentte. Onıń hám shańaraǵınıń atınan, Fatima apamızdıń shańaraǵınıń atınan, marhamat, ájayıp qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Báhár bolıp dolanajaq, qızıl gúlge oranajaq, sáwir samal jaralajaq, janım qıya baqsań óziń. Báhár bolıp dolanajaq, qızıl gúlge oranajaq, sáwir samal jaralajaq, janım qıya baqsań óziń. Qıya, qıya baqsam, qıyalımdı tapsam, muhabbattıń gúllerin shashlarıńa taqsam. Qıya, qıya baqsam, qıyalımdı tapsam, muhabbattıń gúllerin shashlarıńa taqsam. Toylar múbárek bolsın. Ómirime úmit engen, baxıt shıǵar maǵan kúlgen, dámi-dárman jalǵız sennen, janım qıya baqsań óziń. Ómirime úmit engen, baxıt shıǵar maǵan kúlgen, dámi-dárman jalǵız sennen, janım qıya baqsań óziń. Qıya, qıya baqsam, qıyalımdı tapsam, muhabbattıń gúllerin shashlarıńa taqsam. Qıya, qıya baqsam, qıyalımdı tapsam, muhabbattıń gúllerin shashlarıńa taqsam. Qıya, qıya baqsam, muhabbattıń gúllerin shashlarıńa taqsam. Qıya, qıya baqsam, qıyalımdı tapsam, muhabbattıń gúllerin shashlarıńa taqsam. Qıya, qıya baqsam, qıyalımdı tapsam, muhabbattıń gúllerin shashlarıńa taqsam. Marhamat, jáne de qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Toylar múbárek bolsın! Sındır! Zamira apa, toylar oń bolsın! Aqılımdı hayran etken dilbarım óziń, baǵlarda sáyran. Yosh apası Gúlayda apamızdıń sorawları boyınsha marhamat. Gúlayda apa, Yosh apası. Gúlayda apamızdıń atına. Qaraqalpaqtıń nesi bar, eń qımbatlı jurtı bar. Qaraqalpaqtıń nesi bar, eń qımbatlı jurtı bar. Kewliniń bir yoshı bar, kúlki degen múlki bar. Kewliniń bir yoshı bar, kúlki degen múlki bar. Otırǵandı tumarday jek kóredi Qáreke. Otırǵandı tumarday jek kóredi Qáreke. Waqaqasın aspanǵa jetkeredi Qáreke. Waqaqasın aspanǵa jetkeredi Qáreke. Toyxanamızdaǵı bas sawǵaları ájapası Gúlayda apamızdıń húrmetine boladı, marhamat. Ájapası Gúlayda apamızdıń sorawları boyınsha marhamat. Kúlmese tınısh turmaǵan, kúlmese kelmes uyqısı. Kúlmese tınısh turmaǵan, kúlmese kelmes uyqısı. Kewliniń bir mushınan túrtip turar kúlkisi. Kewliniń bir mushınan túrtip turar kúlkisi. Waqaqasın aspanǵa jetkeredi Qáreke. Waqaqasın aspanǵa jetkeredi Qáreke. Bir kúlisip almasa, diyqan salı bolmaydı. Waqaqası bolmasa, qaraqalpaq bolmaydı. Baspaq qoylardı soyıp, qoshqarlardı digistirip. Baspaq qoylardı soyıp, qoshqarlardı digistirip. Palwanlardı búgistirip, toy beredi Qáreken. Palwanlardı búgistirip, toy beredi Qáreken. Waqaqasın aspanǵa jetkeredi Qáreken. Waqaqasın aspanǵa jetkeredi Qáreken. Qaraqalpaqtıń nesi bar ey? Qaraqalpaqtıń nesi bar ey? Qaraqalpaqtıń nesi bar, eń qımbatlı jurtı bar. Qaraqalpaqtıń nesi bar, eń qımbatlı jurtı bar. Waqaqasın aspanǵa jetkeredi Qáreken. Waqaqasın aspanǵa jetkeredi Qáreken. Salamat bolsın, toyxanamızǵa jıynalǵan bárshe-bárshe miymanlarımızdı ortamızǵa oyın-zawıqlarımızǵa mirát etemiz, marhamat. Toyxanamızǵa jıynalǵan bárshe-bárshe miymanlarımızdı ortamızǵa oyın-zawıqlarımızǵa mirát etemiz, marhamat. Toylar toyǵa ulassın. Gúl alajaq, qız alajaq, úyime barajaq. Sol gitarist qalmay izimnen, kewlimdi alajaq. Gúl alajaq, sawshı salajaq, úyime barajaq. Sol gitarist qalmay izimnen, kewlimdi alajaq. Men saǵan joq, joq, joq demeymen, asıqpa burılıp, kóreyin oylap, kóreyin oylap. Men saǵan joq, joq, joq demeymen, asıqpa burılıp, kóreyin oylap, kóreyin oylap. Marhamat, toyxanamızǵa jıynalǵan bárshe-bárshe miymanlarımızdı ortamızǵa oyın-zawıqlarımızǵa mirát etemiz, marhamat. Toyları toyǵa ulassın. Pul tabajaq, mashın alajaq, sáwlim jay salajaq. Sol gitarist qalmay izimnen, kewlimdi alajaq. Pul tabajaq, mashın alajaq, sáwlim jay salajaq. Qız bala kúnge say bolıp, tolıqsıp turar ay bolıp. Qız bala kúnge say bolıp, tolıqsıp turar ay bolıp. Qaraxat kózdi qasıńa, qaraysań kóńliń jay bolıp. Qaraxat kózdi qasıńa, qaraysań kóńliń jay bolıp. Qız bala gúl, qız bala júr, qız bala erteń bizge ana bul. Men de, sen de qızǵana bil. Qız bala gúl, qız bala júr, qız bala erteń bizge ana bul. Men de, sen de qızǵana bil. Образуй толпу, не самотыканно. Бабки электронные, мы в поисках купюры. Это переполнено тем, что мы заблюрим. Нас никто не полюбит, а кто-то сам. Sorawlar boyınsha ájapası Zakiranıń húrmeti bolsın, marhamat. Ájapası Zakiranıń sorawları boyınsha, marhamat. Ajapası Zakiranıń húrmetine marhamat. قفلت الدكان. من ناس العيال. Marhamat, jıyılısı boyınsha Miyirbektiń joraları Azamat, Quwat jáne de Ázizdiń sorawları boyınsha marhamat. Miyirbektiń joraları Azamat, Quwat jáne de Ázizdiń sorawları boyınsha marhamat. One, two, three, four, uno, dos, tres. I know you want me, you know I want you. I know you want me, you know I want you. I know you want me, you know I want you. I know you want me, you know I want you. One, two, three, four, uno, dos, tres, cuatro. Zumba, ella quiere su rumba. Zumba, ella quiere su rumba. Si es verdad que tú eres guapa, yo te voy a poner a gozar. Tú tienes la boca grande, dale, ponte a jugar. One, two, three, four. Miyirbektiń joraları Azamat, Quwat jáne de Ázizdiń sorawları boyınsha. 왜 화끈해야 하는 건지 알랑가 몰라. 왜 화끈해야 하는 건지 알랑가 몰라. 아리까리하다 까리해 알랑가 몰라. We like, we like party 해. 있잖아 말이야, 이 사람으로 말씀드리자면 말이야, 용기패기 뚫기 멋쟁이 말이야. 너가 듣고픈 말 하고픈 게 난데 말이야. Damn girl, you so fucking sexy. I'm a motherfucker gentleman. I'm a motherfucker gentleman. I'm a motherfucker gentleman. Marhamat, jıyılısı boyınsha Ayman qudashanıń húrmetine marhamat. Baylıq seniń jan jarańdı emdey me? Jar bolıwdı qalamaysań mendeyge. Sonda seniń mahabbatıń bolıwǵa. Ayman qudashanıń húrmetine marhamat. Isteydi me baydıń qızı bay ǵana. Men jerdemen sen dep kóńil ayırma. Qarapayım otbasında er jetken sharwanıń balasıman jay ǵana. Aqırmadı aydan biyik aydanǵa. Baxtıńdı baylıq ushın baylama. Men awılda turǵım keledi ózińmen. Al seniń she qalaǵanıń qay ǵana? Sorawlar boyınsha Ayman qudashanıń húrmetine marhamat. Qudasha Ayman qudashamızǵa. Aldımda kúnası bar adamday, seniń máńgi kóńilińdi taba almay. Bolmasam da sen izlegen bay adam, bolǵanım jetpeydi me saǵan? senińshe qalaǵanıń qay qala? Men awılda turǵım keledi men. Al senińshe qalaǵanıń qay qala? Aytana! Marhamat. Nazarbay aǵamızdıń baqsısı Allaniyaz aǵamızdı húrmetli Oynap sulıwlıǵıń áshkar qıladı. Sen ótkende kóshe boylap samal ashıwıńdı qozǵap, shashlarıńdı shań qıladı. Keperekler gúldi boylap, shashlarıma qonıp oynap, sulıwlıǵım áshkar qıladı. Men ótkende kóshe boylap, samal qosıp shashım oynap, shashlarımdı shań qıladı. Marhamat, Nazarbay aǵamızdıń baqsısı Allaniyaz aǵamızdı húrmetli marhamat. Kóshemizdiń samalları. Men yarıma naz, naz, naz qılaman, jańǵırsam qaramaydı. Shaqırsam qaramaydı. Shaqırsam qaramaydı. Nazarbay aǵamızdıń baqsısı Allaniyaz aǵamızdı húrmetli marhamat. Nazarbay aǵamızdıń baqsısı Allaniyaz aǵa shıǵıńız. Sen kelgende gúller jaynap, baǵda búlbiller de sayrap, sulıwlıǵıń áshkar qıladı. Sen ótkende kóshe boylap, ayǵa baǵar aydı boylap, izleriń de qarap qaladı. Kelgenimde gúller jayrap, baǵda búlbillerdey sayrap, sulıwlıǵım áshkar qıladı. Men ótkende kóshe boylap, ayǵa baqıp aydı boylap, izleriń de qarap qaladı. Shashlarıńdı shań, shań, shań qıladı kóshemizdiń samalları. Men yarıma naz, naz, naz qılaman, shaqırsam qaramaydı. Shaqırsam qaramaydı. Shaqırsam qaramaydı. Shashlarıńdı shań, shań, shań qıladı kóshemizdiń samalları. Men yarıma naz, naz, naz qılaman, shaqırsam qaramaydı. Shaqırsam qaramaydı. Shaqırsam qaramaydı. Ekewmiz júrgenbiz ortada suwıqta. Janım Sırdárya samalın umıtpa. Apańnıń úyine mingizip kólikke. 18 jasıńdı umıttıń nelikten? Aq kóylek kir jaǵan, qızlar sını turmaǵan, júregimniń jartısı, qayda júrseń bolaman. Aq kóylek kir jaǵan, qızlar sını turmaǵan, júregimniń jartısı, qayda júrseń bolaman. Usı jerdegi bárshe aǵayin, tuwısqanlar, qońsı-qobalardıń bárshe-bárshesiniń atınan marhamat jasaymiz. Jılına bir kún bar esimde saqtalǵan. Ol seniń tuwılǵan kúniń ǵoy jattalǵan. Sarǵayǵan saǵınısh bayqasań qáytedi. Janım-aw, ózińe jollanǵan xatlardı. Aq kóylek kir jaǵan, qızlar sını turmaǵan, júregimniń jartısı, qayda júrseń bolaman. Aq kóylek kir jaǵan, qızlar sını turmaǵan, júregimniń jartısı, qayda júrseń bolaman. Aq kóylek kir jaǵan, qızlar sını turmaǵan, júregim Kúnniń jartısı, qayda júrseń, bul aman? Aq kóylek kir jaǵan, qızarsın dep turmaǵan. Júregimniń jartısı, qayda júrseń, bul aman? Aq kóylek kir jaǵan, qızarsın dep turmaǵan. Júregimniń jartısı, qayda júrseń, bul aman? Aq kóylek kir jaǵan, qızarsın dep turmaǵan. Júregimniń jartısı, qayda júrseń, bul aman? Oy, bárekella. Kóp-kóp raxmet. Orınlarımızǵa otırıp. Kóp-kóp raxmet. Orınlarımızǵa otırıp jayǵasıp alsaq, ortamızda viktorinalıq oyınlarımız dawam etedi. Orınlarımızǵa otırıp jayǵasıp alsaq. Ótinish, kelip atqan miymanlarımız, sırtqa shıǵıp ketpeymiz. Bárshemiz ózimizdiń sıylı orınlarımızǵa jayǵasıp alsaq, ájayıp viktorinalıq oyınlarımızdı dawam etemiz. Raxmet, saw bolıńızlar. Miyirbektiń jeńgelerinen bar ma? Miyirbektiń jeńgesi, Móldir tárepten kelip otırǵan Móldirdiń jeńgesi qayaqta? Kelsin qáne. Miyirbektiń jeńgesi, Móldirdiń jeńgesi. Keleyik. Bar bolsa ortaǵa kelińizler. Miyirbektiń jeńgesi men Móldirdiń jeńgesi qayda? Móldirdiń jeńgesi ma? Saw bolıńız. Miyirbektiń jeńgesi qayda? Dayı jeńgeleri bolsın. Kelsin qáne. Miyirbektiń jeńgesi ma? Keliń. Murındıq maması qayda? A, o Qazaqstanda, ya? Saw bolsınlar. Tak. Móldir podrujkalardan keldi me doslarıńızdan? Qayaqta otır? Eki qız kelsin. Móldirdiń doslarınan eki qız kelsin. Miyirbektiń qurdaslarınan bir qız kelsin endi. Keliń. Móldirdiń podrujkası, ya? Bir ózińiz keldińiz ba? Qurdaslarınan keliń, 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 keliń. Jáne bir qız kelsin, Miyirbek qurdaslardan. Awa. Kelemiz. Marhamat. Jáne bir qız keleyik, qurdaslardan. Kele qoyıń. Bar ma? Ya qurı baqırıp turmız ba? Ya, kel, kel, kel. Oy, molodцы. Molodцы. Mına kishkentay bir qızlar, qashıń bılay. Qash. Boladı. Molodцы. Sál bılayla otıramız endi, qızlar. Bılayla otıramız. Toylar oń bolsın, xosh kelipsizler, sizlerge de nesip etsin. Endi toyımızdı qızdıratın podrujkaları, jeńgeyleri. Búgingi toydı мощный qılıp qızdıramız. Pozitivno, aktivno qatnasqan qızlarımızǵa jeńgeylerimizdiń syurprizi bar. Birinshi shártimiz, ózlerińizge uqsaǵan krasavica bir qızdan tawıp qaytamız. Kettik al, bir qızdan, davay. Взрослый qızlardan, взрослый. Взрослый qızlardan, взрослый. O! Xorazm.net. Oy, mınaw. Ashpa, kimdi alıp ketseń? Bolmaydı, ózińizge uqsaǵan взрослый dep atırman. Mına jaqta, mına, mına jaqta, mına jaqta, mına jaqta bar. A, kishkentay qızlar bolmaydı ol, otırsın. Davay, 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 davay. Kel, o, o, molodцы. Aha. Molodцы. Ortaǵa kelemiz endi, qızlar. Ortaǵa kelemiz, ortaǵa. Telefonlardı taslap ketkensiz, zor bolar edi. Túsirip alasız házir. Tak, koleso bolıp turıp alamız. Koleso. Koleso. Qollarıńızdı uslań bir-birińizdiń. Bir-birińizdiń qollarıńızdı ustań. Endi jayılamız endi. Jayılıń. Qollar jiber. Házir didjey oynaytın muzıka qoyadı. Aylanıp oynaymız bir-birimizdiń izin quwıp. Muzıka toqtaydı, ekew demey eki adam qushaqlasasız. Úshew demey úsh adam qushaqlasasız. Tórtew demey tórt adam qushaqlasasız. Birew demey bir adam ózi-ózin qushaqlap qaladı. Túsinikli me? Kettik, maestro, muzıka jiber. Opa! Ey, yosh! Ekew! Raxmet, dálshe kettik, qáne, muzıka jiber! Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Sharshamay, sharshamay, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik. Úshew! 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 Oy, mına qız kele qaldı. Dálshe kettik, jiber! Ekew! Kele ǵoy. Dálshe kettik, qáne! Úshew! Oy, ekewińiz молодцы. Podarkasın beriń. Mine, podarkalarıńızdı alıp ketiń, qızlar. Mına jaqta, mına jaqta, ey! Keshiresiz, arasında quwıp ketetin ádeti bar bunıń. Dálshe kettik, qáne, jiber! Alvan-alvan gúlleriń bolıp, Oyna! Átirapıńa nazarlar salıp, máhállege keler ediń, muzıkanı qoyıp alıp. Háli haman yadımda. Tórtew! Oy, mınaw. Kele ǵo, aq kóylekte qız, kele ǵo. Aq kóylekte qız, kele ǵo, dawlasa berme. Apań menen birge ásten shıǵıp kete ber. Dálshe kettik, qáne. Úshew! Raxmet. Молодцы. Bir stulchikten tawıp kelemiz. Давай, kettik. Stulchik. Давай. Давай, давай, давай. Stulchik tawıp kelemiz. Otır. Mına jaqqa ákel stulchikti. Otır. Mına túsip qaldı ǵo anaw. Táwirlew stulchik joq pa edi? Otıramız. Demek, ózlerińizdiń telefonlarıńızdı alıp kelemiz. Kettik al. Ózlerińizdiń telefonlarıńızdı alıp keliń. Tush. Otır. Raxmet. Oyınımızdıń atı selfi. Telefonlarıńızdı fotoǵa qoyıp alıń. Telefonlarıńızdı fotoǵa qoyıp alamız. Házir men toyxanada bar nárseni aytaman. Juwırıp barıp, qasında turıp súwretke túsip otırıw kerek kelip. Eń keyinge kelgen adam, túse almay qalǵan adam oyınnan shıǵıp ketedi. Fotonı ózińe qaratıp al. Ózim aytaman, sonıń ushın mına qaratıp al ózińe. Al, men aytaman ne zat eken, soń qasına barıp, sen hám kóriniwiń kerek, aytqan nárse de kóriniwi kerek, yaqshı ma? Tayın bolsaq, начинаем. Awzında sarı tisi bar adammen súwretke túsemiz, kettik al. Sarı tisi bar adam. Bola ǵoy. Demek, tayın ba? Молодцы, молодцы, молодцы. Tayın bolsaq, начинаем. Kózinde ochki bar adam, давай, kettik al. Kózinde ochki bar adam. Молодцы. Juwır. Juwır. Ne qıldıń? Tústiń be? Qáne? Qáne? Joq ǵo! Mına jaqqa shıq onda, utılsań. Ana telefonıńdı al. Молодцы, final. Final. Atıńız kim? Otır. Otır. A? Ilmira. Ilmira. Lola. Lola. Ilmira, Lola. Tayın ba? Shapalaqlar bolsın. Mennen basqa shashı joq adammen súwretke túsip ketemiz, kettik al. Juwır. Juwır, waqıt ketip atır. Raxmet. Lola, ne qıldıń ózi? Ne qıldıń, áy? Kim menen súwretke tústiń? Bilmeytin adamnıń bası menen súwretke túsip ne qılıp júrseń? Tak, aqırǵı shans beremen al. Aqırǵı janıs. Otırıp alamız. Mına kishkentay balalardı alıń. Tayın ba? Bir, eki. Sarı shashlı adam menen súwretke túsemiz, kettik al. Óziń bolmaydı, óziń bolmaydı, basqa. Давай, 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 давай. Sarı shashlı. Давай, давай, давай. Bılaylaw shıǵıń, qızlar. Stop, stop, stop. Stop, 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 stop. Stop. Siz qátelikke jolǵa túspey qalǵan, Lola, sizdiki tús. Túsiń, waqıt ketip atır, давай, waqıt ketip atır, давай. Давай, давай, давай. Qáne. Wa, túspey qalǵan. Mine túsken, mine túsken. Qasına barıp dep baǵana ayttım. Mınaw qasına barıp, mınaw mine qasına barıp súwretke túskensiz, qasına barmaǵansız. Búgingi konkursımızdıń jeńimpazı Lolaǵa qol shapalaq, xoshametler bolsın. Otırıń, otırıń, podarkalarıńızdı alıp ketesiz. Podarkalarıńızdı alıp ketesiz. Keliń, berman. Sestra, kelemiz. Búgingi pozitivnıy, aktivnıy qatnasqan qızlarımız bar, jeńgeylerimiz bar. Ájayıp sawǵalarımız beremiz. Marhamat, qáne. Keliń. Ekinshi orın. Marhamat. Búgingi konkursımızdıń jeńimpazı, absolyutnıy chempionka Lola! Ortaǵa keliń. Súwretke túsip alayıq. Keliń bir. Awa. Awa. Siz mına jaqqa ótiń, siz ana jaqqa ótesiz. Medallar uslap turıń dep. O! O! Shapalaqlar bolsın. Raxmet, eje. Olimpiadanı utqanday bolıp tur ǵoy bular. Boldı ma? Raxmet. Otıramız. Saw bolıńızlar, sózshiklerdi alamız. Endi toyımızdıń ádiwli miymanları, tórt kóz túwel baǵımızda búgingi keshemizdiń baxıtlı jasları, kelin-kúyew Miyirbek, Móldirdi ortaǵa shaqıramız. Kelin-kúyewlerden ájayıp toy tilegin esitemiz, onnan keyin valesin tamashalaymız. Marhamat, búgingi keshemizdiń baxıtlı jasları, quwanıshtı quwanıshqa bólep atırǵan toyxanamızdıń gózzalı kelin-kúyewleri Miyirbek, Móldirge qol shapalaq, xoshametler bolsın! Erekshe bir sezimge bólenemiz jańa. Aspannan nosqap, teńedim qusqa. Kórinip turshı janım, alıslarǵa ushpa. Jılıwdı taba almaysań ózgelerden, sendegi ıǵıl monshaq kózler. Raxmet. Mine, ázizler, búgingi keshemizdiń baxıtlı jasları, quwanıshtı quwanıshqa bólep atırǵan toyxanamızdıń gózzalı kelin-kúyewleri, ájayıp juplıq Miyirbek, Móldir. Ata-analarımızǵa, aǵayin-tuwǵanlarımızǵa, jora-joldaslarımızǵa, qullası aytqanda, búgingi sizlerdiń toyıńızǵa, sizlerdi húrmet etip, sıylap kelgen bárshe miymanlarǵa ózińizdiń ájayıp toy tilegimizdi bildiremiz. Marhamat. Assalawma áleykum, húrmetli qonaqlar, bárińizge toy qutlı bolsın. Allanıń qalawı menen búgin áke-sheshemniń arqası menen, sol ata-analarımızdıń qollawı menen úlken, úlken etip toy berip atırmız. Birinshi Allaǵa raxmet, keyin ekinshi ata-analarımızǵa, osınday kúnlerimizde, quwanıshlı kúnlerimizde qasımızda bolǵan. Sizlerdiń de úyińizge barsaq, Quday buyırǵan kúni osınday quwanıshlı toylarǵa barǵaymız. Bárińizge raxmet. Shapalaq qayda Miyirbekjanǵa, xoshamet qayda? Óziniń aq lipası menen usınday Yakkasaray restoranın bezep turǵan biziń Miyirbekjannıń ómirlik joldası, húrmetim Móldirden esitemiz. Barlıqlarıńızǵa sálem berdim, toyǵa kelgen toyshıl qáwim. Barlıqlarıńızǵa osınday toy juǵıslı bolsın, boydaqlarımız úylensin, turmısqa shıqpaǵan qızlarımız turmısqa shıǵıw buyırsın. Osı toydı úlken etip jasap berip atqan ata-eneme alǵısımdı bildirem. Jáne de osı áwletke meni kelin qılıp túsirgen, ózimniń qanattıǵa qaqtırmay, tumsıqtıǵa shoqtırmay ósirgen ata-anama iyip turıp basımdı alǵıs aytam. Raxmet. Miyirbek, Móldir, aytılǵan tileklerińiz perishteniń oń qulaǵına shalınıp, Alla taalamızdıń dárgayında qabıl bolsın. Búgingi toylarıńız qutlı bolsın deymiz, baxtımızǵa. Ata-analarımız saw bolsın, ómir jasları uzaq bolsın, aldıńızda aman júrsin deymiz. Búgingi usınday toyımızdı jaqsı qılıp shólkemlestirip bergen áweli Alla taalama shúkirlik aytamız. Onnan soń ata-anamızǵa raxmetler aytamız. Yakkasaray restoranımızǵa, Yakkasaray restoranımızdıń administrator jigitlerine, qalaberdi xızmetińizde bolǵan oficiant jigit-qızlarımızǵa, búgingi kúndi erteńgi kúnge tariyx qılıp qaldıratuǵın professional Grand Cinema studiyasınıń operator jigitlerine, fotograf jigitlerine, DJ jigitlerimizge, qalaberdi, Mirbekjan, tuwǵan-tuwısqanlarıńa raxmet aytamız. Mine, Qállibekjan usı toydı 2 ay aldın oylasıp, scenariyin dúzip, qanday boladı, ájaǵa dep, mine, tuwısqanıń Qállibekjanǵa raxmet aytamız, ájapańa da raxmet aytamız. Bárshe tuwǵan-tuwısqanlarıń aldıńda aman bolsın deymiz. Ómirdiń shadlıǵın, kewildiń haqlıǵın, júrektiń pákligin, muhabbattıń máńgiligin tileymen. Qolıńa qondırǵan qusıń máńgilik bolsın, turmısıń máńgilik bolsın, kóz tiymesin deymiz, marhamat. Ósirip atırǵan ulıń aldıńda aman bolsın, marhamat, kelin-kúyew valisine mirát etip qalamız. Toylar oń bolsın deymiz, ájayıp qosıqlar, ájayıp kelin-kúyew valisleri. Marhamat. Sezimdi órtengen basa almaydı, júrekti kiltengen asha almaydı, asha almaydı. Saǵınbay seni qalay júremen, qalay júremen, janımda bolsań oylay beremen, oylay beremen. Baxıtım sensiń, janım, ózińmen atsın hár bir tańım. Seni men saǵan aytayın men, bolayın jaqın adamıń. Jarıǵım, qalasań, aytarım kóp saǵan, ózińmen bir jolıqsam. Men seni dım siyrek kóriwge ne sebep, saǵındım seni, janım. Ey, jarıǵım, qalasań, aytarım kóp saǵan, ózińmen bir jolıqsam. Men seni dım siyrek kóriwge ne sebep, saǵındım seni, janım, seni, janım. Seni, janım. Tuwalaman, qorıqpayman biyikten, sen qasımda meniń bolǵanda suwıq maǵan. Íssıq bolıp seziledi sen qasımda meniń bolǵanda. Baxıtım sensiń, janım, ózińmen atsın hár bir tańım. Seni men saǵan aytayın men, bolamın jaqın adamıń. Jarıǵım, qalasań, aytarım kóp saǵan, ózińmen bir jolıqsam. Men seni dım siyrek kóriwge ne sebep, saǵındım seni, janım. Ey, jarıǵım, qalasań, aytarım kóp saǵan, ózińmen bir jolıqsam. Men seni dım siyrek kóriwge ne sebep, saǵındım seni, janım, seni, janım. Seni, janım, saǵındım men. Marhamat, keń kewillerdi baxıt etemiz, marhamat, jáne de saz-sáwbetlerimizdi dawam ettiremiz, marhamat. Push, push. Bárshe-bárshe miymanlarımızdı ortamızda oyın-zawıqlarımızǵa mirát etemiz, marhamat. Till I can get my satisfaction. This time for Africa. 'Cause this is Africa. Samina, mina, eh, waka, waka, eh, eh. Samina, mina, sangalewa. This time for Africa. Samina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Samina, mina, sangalewa. Marhamat, toyxanamızdıń inisi Aydostan qúrmet. Inisi Aydostan qúrmet. And after he's been hooked up, play the one that's on his heart. I'll get him high, show him what I got. I'll get him high, show him what I got. Can't read my, can't read my, no, he can't read my poker face. Can't read my, can't read my, no, he can't read my poker face. Poker face, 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 poker face. Booyah, Mister Crafty. I'm in a sexy Babylon. Booyah, Mister прекрати. I'm in a sexy Babylon, booyah, не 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 прекрати. I'm in a sexy Babylon. Туши свет, уже все здесь. В зале нет мест, чтобы присесть. И мы на своей волне до утра петь. Мы рождены, чтобы блестеть. Зависни на диско побольше, дай низких, чтоб пламя и брызги. Так 100 раз по списку. Давай с тобой сегодня посетим все клубы, выпьем весь алкоголь, разбив на счастье посуду. Давай не будем ломаться, поговорим о взрослом. Ты хочешь потусить, а я хочу тебя раздетой после. Dance, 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 dance. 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 Salamat bolsın, marhamat, jeti súriw boyınsha Miyirbektiń ájaǵası Muratbek, jeńgesi Nurgúl apamızdı Álem sharlaǵı. Biylep tańbada mıń buralǵan birge barǵalı. Biyle lambada bizge barǵalı. Jańǵırtıp men shırqap salayın. Biyle lambada boyjetken bozbala. Ózgergen Miyirbektiń ájaǵası Muratbek, jeńgesi Nurgúl apamızdı húrmet, marhamat. Sol lambada shaqalıp ırǵaǵıń menen. Biylep jambada shaqalıp sıńarıń menen. Biyle lambada bizge barǵalı. Jańǵırtıp men shırqap salayın. Biyle lambada boyjetken bozbala. Ózgergen qazaqsha sóz ǵana. Este lambada jıl ótse de qanshama aradan. Keshlerge gúwa gezlesetin ákem anamlar. Biyle lambada bizge barǵalı. Jańǵırtıp men shırqap salayın. Biyle lambada boyjetken bozbala. Ózgergen qazaqsha sóz ǵana. Can't be with all that junk, all that junk inside your trunk. I'ma get, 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 get you drunk, get you love drunk off my hump, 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 my lovely little lumps. Check it out, my hump, my hump, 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 my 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 lovely little lump. My hump, my hump, my hump, my hump, my hump, my hump. Spending all your money on me. She's got me spending. Oh, spending all your money on me, on me, on me. What you gonna do with all that junk, all that junk inside that trunk? I'ma get, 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 get you drunk, get you love drunk off my hump, my hump, my hump, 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 hump. My hump, my hump, my hump, my hump, my hump, my lovely little lump. My hump, my hump, my hump, my hump, my hump, my hump. Spending all your money on me. Самый настоящий, самый весьма сводящий, самый краш, дальше он начинает всё. Самый городской, типа, это месть, я, Азия, это мир, как ты, рассказ, как было, такое, как силу, такое, маскира, решила, такое, чина, Капучино, пахнет как мужчина. Дольче Аль Пачино, хочу капучино. Чина, машина, чина, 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 пахнет как мужчина. На братском шапане, будто пахнет на коне. У него огромный зад, чина, брата, Чингисхан. Сендер ғана тандырылмағандарыңыздан, сендер ғана тандырылмағандарыңыздан, сендер ғана тандырылмағандарыңыздан, сендер ғана тандырылмағандарыңыздан. Miyirbektiń ájaǵası Qállektiń sorawları boyınsha deydi, marhamat. Miyirbektiń ájaǵası Qállek ajaǵamızǵa. I feel nice, you look nice. 널 보자마자 난 어머나 땡잡았어. Don't think twice, 이미 게임 끝났어. You be my curry, I'll be your rice. My name is PS1, 한국말로 박재상. 너의 변한 눈동자 빠져서 헤엄치고파. 오빠 달린다, 꽉 붙잡아 언니야. 나는 아름다운 아가씨의 동반자. Hold up, wait a minute. 지금부터 선수끼리 밤이 아까워. 타나 flower 불타오르는 아름다운 그대여. How you like me now? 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 Hey, where'd you get that body from? Where'd you get that body from? Where'd you get that body from? I got it from my daddy. I got it from my daddy. I got it, got it. Hey, where'd you get that body from? I got it from my daddy. I got it from my daddy. I got it, got it. Hey, where'd you get that body from? I got it from my dad, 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 daddy. I got it from my dad, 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 daddy. I'm on fire, take you higher. 넌 한 폭의 명작, 난 아낌없는 buyer. Don't be a liar, 까고 말해봐요. I'll be your honey, never expire. 낮이는 잠만 자, 밤이 오면 상남자. 널 보자마자 나 너무 좋아서 네가 보면 let me down. 신나면 너리 let me down. 오빠가, 오빠가 깜빡이 안 켜고 let me down. Открываю двери без ключа. На теле как саранча. Стал богаче, да даже богача. Раскидался, как Джеки Чан. Кто тут такой красавчик? Кто тут такой молодец? Мужиком должен стать мальчик. Мужиком станет отец. Кто такой ути-пути? А, ты что ли борец? Ладно, тогда мы не будем. Вижу, ты тоже самец. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как айдаһар. Меня зовут Бекзат, но все зовут меня. Восьмое чудо света — это море по колено, это легенда дискотека, это лучший запах века, это Бека, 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 Бека. Аттағылар не дейді, не дейді? Бәрі ойыншық бандит, бандит. Жағдайымыз кәмпит, набит. Әкетеді сенің әкеңді, анаң, балаңды. Чё там, сезіндің бе иісті? Ондайдан даже компьютерде виснуть. Кто там? Ат-ісіңді білмейсің, бәрін билеткен белгісіз миссия. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как айдаһар. Менің есімім Бекболат, но меня все знают как. The world is mine. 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 I believe in wonder. I believe I can touch the flame. There's a spell and I wonder. Try to fly, I don't feel no shame. The world is mine. Sip that ice cold Michelle Pfeiffer, that white gold. This one for them good girls, them good girls, straight masterpieces. Stylin', wildin', living it up in the city. Got Chuck's on with Saint Laurent, gotta kiss myself, I'm so pretty. I'm too hot. Call the police and the fireman. I'm too hot. Make a dragon wanna retire, man. I'm too hot. Say my name, you know who I am. I'm too hot. My band back there, break it down. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. 'Cause Uptown Funk don't give it to you. 'Cause Uptown Funk don't give it to you. 'Cause Uptown Funk don't give it to you. Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch. Кездестік біз сол кеште тойда, дедім бірден анама ая. Жүрмейді екен жүрекке айла, құдаша қыз молодая. Билеп шықтым ортаға қарай, құдашаға құшақ жая. Ей, қарындас, есімің қалай? Қарағай. Qaya. Esimiń Balǵadisha emes, Balqıya. Qudasha biyleyikshi, kel bir partiya. Baxıtlı bolıwıńa men garantiya. Balqıya, Balqıya, esimiń Balǵadisha emes, Balqıya. Qudasha biyleyikshi, kel bir partiya. Baxıtlı bolıwıńa men garantiya. Balqıya, Balqıya. Balqıya qız erniń balday, mahabbatqa júregim más. Bara jatır teńewim qalmay, alma moyın qıyılǵan qas. Seni súyse Balǵadishanı, seni súydim, Balqıyajan. Sıyǵa tarttım men padishanı, танцуй, мадам. Esimiń Balǵadisha emes, Balqıya. Qudasha biyleyikshi, kel bir partiya. Baxıtlı bolıwıńa men garantiya. Balqıya, Balqıya, esimiń Balǵadisha emes, Balqıya. Qudasha biyleyikshi, kel bir partiya. Baxıtlı bolıwıńa men garantiya. Balqıya, Balqıya. Marhamat, usı búgingi toyımızdı juwmaqlaymız. Endigi toylarda kóriskenshe xosh, saw-salamat bolıń. Xızmetlerińizde Yakkasaray toyxanası boldı. Esimiń Balǵadisha emes, Balqıya. Qudasha biyleyikshi, kel bir partiya. Baxıtlı bolıwıńa men garantiya. Balqıya, Balqıya, esimiń Balǵadisha emes, Balqıya. Qudasha biyleyikshi, kel bir partiya. Baxıtlı bolıwıńa men garantiya. Balqıya, Balqıya. Marhamat, jaslarımızdı qanday kewil-keypiyatta kútip alǵan bolsaq, marhamat, sonday kewil-keypiyatta shıǵarıp salamız. Marhamat, jaslarımız baxıtlı bolsın. Usı búgingi toyımızdı juwmaqlaymız. Endigi toylarda kóriskenshe xosh, saw-salamat bolıń. Xızmetlerińizde Yakkasaray toyxanası boldı, marhamat.